Gracias a la música también he conocido diferentes ciudades de nuestro querido Perú también. He viajado para Chiclayo, Trujillo, todas esas zonas. Y en viaje también conocí también una fiesta patronal que se llama Fiesta del Señor Cautivo en la ciudad de Yavaca, una provincia también de nuestro querido Piura. Allá a esa ciudad me invitó una hermandad. Como yo tocaba mi instrumento, tocaba mi charango y mi zampoña, me dijeron, hermano, tú me puedes acompañar hasta la ciudad de Ayabaca para hacer esta... Y así poco a poco también ya me fui viniendo para otras ciudades, me vine para Trujillo, después he venido a Lima. Después ya cuando ya he estado por acá, por estas ciudades, he viajado también a otro país como es el país del Ecuador. Estuve por allá buen tiempo con unos amigos también, que también son músicos también de mi pueblo, de Piura. Y con ellos he viajado también por diferentes lugares del Ecuador también. He conocido otras culturas también, la cultura también de Ecuador, sus costumbres, sus comidas, sus trajes típicos. Tiene una cultura también muy hermosa ese país, tiene mucho folclore también. Y así poco a poco, conociendo diferentes ciudades también. Aparte del Ecuador, después vuelta regresé a Perú, y es donde ahorita estoy acá en la ciudad de Lima, y acá es donde estoy trabajando con la música también, porque ese es mi sustento diario para mí y para toda mi familia. Ya. Buenas tardes amigos, vamos a compartir un poquito de música aquí con el ronroco y la zampoña. Y empezamos así de esa manera. ¡Ánimo de la saya! ¡Así! ¡Hey! Cuando salgo de mi casa, siempre lo hago con la bendición de nuestro Padre Celestial, ¿no? Y la bendición de mi familia también. Y voy con esta buena inspiración a tocar por ahí. Bueno, escenario no tenemos, el escenario de un músico callejero, su mismo nombre lo dice, pues, ¿no? Es la calle. Ahí nosotros nos ponemos a tocar en una plaza o en las mismas calles aquí de Lima, ¿no? También en los mercados, por ahí que nos ponemos afuera a tocar, y las personas también contribuyen a nuestro arte que realizamos en la calle.
personas que sí nos apoyan, nos aplauden, pero también hay personas también que a veces nos ven en la calle tocando y nos ignoran, a veces nos dicen ponte más allá, no quiero bulla y cosas así que no, el artista pues, pero eso tampoco no es un impedimento para uno, eso nos ayuda a ser más fuertes también. Salimos, aparte de eso también a veces nos subimos a los carros, en los carros también no podemos hacer esta misma cosa. Hay personas que les gusta, personas que no, que te colaboran bien, algunas personas no. Pero nosotros también tenemos que salir con esa mentalidad, que en la calle encontramos de todo, todo no es bueno tampoco en la calle. Empecé en la carpintería cuando tenía 12 años. Mi padre fue el que me enseñaba a lo que es laquear, a lo que es pintar, a lo que es armar muebles. Y así poco a poco fui aprendiendo ese lindo arte, ¿no? Lo que es la carpintería. Un poco tiempo comencé también con otros señores que me enseñaron a trabajar también la madera. Estuve en otros talleres con otros señores que tenían su carpintería grande también. Y ellos también me enseñaron también un poco más. Y así fui avanzando un poco más también en la carpintería. Ya después cuando tenía un poco más de edad comencé a lo que es aprender los instrumentos, como es el charango, la zampoña, la percusión también que me gusta también. Y ese es un lindo arte también a lo que me dedico hoy en día. Es un sustento diario también para mí, para mi familia y para todos mis alrededores, ¿no? Y así poco a poco voy avanzando también. Y la carpintería también que no la dejo de lado. Eso también es un sustento más para mí, para mi familia también.